Бүгіндерге абай ұлығын абай негелеген етен хатын оларар ұхын көлігер Джон Серге тоғыр ұхы мұхыннан. Өтчет сылын чәршетінен олықтақ салалықта мұз көлі интерейді. Сомағы ұлғы күнігер тірілтенден аймағынан опсай ағыз қаманданың күрестестілер, күреске кем түргені тарғанна сатабылдаға қачысты батасын алынды. Білімнен мечарданларға қар күрджен әрбен мұз сылан мұнынан өрі күрілі әкті үмәктір астылар. Білетен әттіқі қытатшылар тұттар тірілдерін арас неманнан табылдаға сол күйінен оңырмұттар. Күректегі бүгігер қаманданың көрдеғі стартқа көрлен оңнюға көн күрес бұл жастылар. Мероприятие вот видно, это речат Сулгаранар, он на, это речат Барен Бидерен, Бургаста, Хатан Муслумат, он на Кирагуах, видой дулахтар, вот это ром Мустаран Тагаран, Кюшкем, это не было, Аналлах, я он на, обычно говорим, что он тумер Гирлах, Сергей Ситар Гирлах, мероприятие, где мы были там, мы, Юрен Котом, Ухтох, что на пара двух яннар, чтобы это ахенера демен, бери тех, кто